To see the invisible man. Para ver al hombre invisible. Invisible, невидимый. Hombre, человек. Ver, видеть. By Robert Silverberg. Por Robert Silverberg. Silverberg, Silverberg. Robert, Robert. And then they found them guilty. Y luego me declararon culpable. Declararon, объявить. Culpable, виновный. Luego, потом. And then they pronounced them invisible. Y luego me proclamaron invisible. Proclamaron, провозгласить. For a span of 1 year beginning on the 11th of May in the year of grace 2104. Por un periodo de un año comenzando el 11 de mayo del año de gracia 2104. Once, 11. Comenzando, начинать. Gracia, gracia. Periodo, период. Mayo, май. And they took him to a dark room beneath the courthouse to affix the mark to my forehead before turning him loose. Y me llevaron a una habitación oscura debajo del tribunal para marcarme la frente antes de soltarme. Soltarme, освободить. Маркарme, отметить. Oscura, темный. Habitación, комната. Debajo, под. To municipally paid ruffians did the job. 2 matones pagados por el municipio hicieron el trabajo. Matones бандиты. Pagados, оплаченные. Municipio, municipalитет. Trabajo, работа. 2, 2. One flung him into a chair and the other lifted the brand. Uno me lanzó a una silla y el otro levantó la marca. Lanzó, бросить. Levantó, поднять. Сика, стул. Марка, марка. Otro, другой. This won't hurt a bit, the slapped jacket upside. Esto no dolerá nada, dijo el gorila de mandíbula cuadrada. Gorila, gorila. Dolerás, болеть. Мандибула, челюсть. Квадрада, квадратный. Dijo, сказать. And thrust the brand against my forehead, and there was a moment of coolness, and that was all. Y presionó la marca contra mi frente, y hubo un momento de frescura, y eso fue todo. Фрескура, свежесть. Presionó, нажать. Frente, лицо. Hubo, было. Momento, момент. What happens now? I asked. ¿Qué pasa ahora? Pregunté. Pregunté, спросить. Pasa. Проходить. Ahora, сейчас. But there was no answer, and they turned away from him and left the room without a word. Pero no hubo respuesta, y se dieron la vuelta y salieron de la habitación sin una palabra. Respuesta, ответ. Vuelta, возврат. Palabra, слово. Salieron, выйти. Dieron, дать. The door remained open. La puerta permaneció abierta. Permaneció, остаться. Abierta, открытый. Puerta, дверь. I was free to leave, or to stay and rot, as I chose. Era libre de irme, o de quedarme y pudrirme, como yo eligiera. Пудрирme, гнить. Irme, уходить. Quedarme, оставаться. Eligiera, выбирать. Libre, свободный. No one would speak to him. Nadie quería hablarme. Quería, хотеть. Hablarme, говорить. Nadie, никто. Or look at him more than once, long enough to see the sign on my forehead. O mirarme más de una vez, lo suficiente para ver la señal en mi frente. Сеньбаль, знак. Mirarme, смотреть. Suficiente, достаточный. Без, раз. I was invisible. Era invisible. You must understand that my invisibility was strictly metaphorical. Debes entender que mi invisibilidad era estrictamente metafórica. Метафорика, метафорический. Invisibilidad, невидимость. Estrictamente, строго. Debes, должен. Entender, понимать. I still had corporeal solidity. Aún tenía solidez corporal. Solidez, прочность. Корпораль, телесный. Окно и. Все еще.
People could see him, but they would not see him. La gente podía verme, pero no me vería. Verme, pero, увидеть но. Podía, мочь. Gente, люди. An absurd punishment. ¿Un castigo absurdo? Абсурдо, абсурд. Castigo, наказание. Perhaps, but then, the crime was absurd too. Quizás, pero entonces, el crimen también era absurdo. Crimen, преступление. Quizás, возможно. Entonces, тогда. The crime of coldness. El crimen de la frialdad. Frialdad. Холодность. Refusal to unburden myself for my fellow men. Negarse a desahogarme por mi prójimo. Desahogarme, выпустить. Прохимо, ближний. Negarse, отказываться. I was a four-time offender. Yo era un reincidente en 4 ocasiones. Reincidente, рецидивист. Ocasiones, случаи. 4, 4. The penalty for that was a year's invisibility. La pena por eso era un año de invisibilidad. Пена, наказание. Амбо, год. The complaint had been duly sworn, the trial held, the brand duly affixed. La queja había sido debidamente jurada, el juicio celebrado, la marca debidamente fijada. Дебитamente, надлежащим образом. Fijada, установленный. Celebrado, празднуемый. Queja, жалоба. Jurada, присяжный. I was invisible. Yo era invisible. I went out into the world of warmth. Salí al mundo de calor. Salí, выйти. Calor, тепло. Mundo, мир. THAD LDHAD the afternoon rain. Ya habían tenido la lluvia de la tarde. Lluvia, дождь. Tarde, поздно. The streets of the city were drying, and there was the smell of growth in the hanging gardens. Las calles de la ciudad se estaban secando, y había un olor a crecimiento en los jardines colgantes. Colgantes, подвески. Secando, сушить. Jardines, сады. Olor, запах. Crecimiento, рост. Men and women went about their business. Hombres y mujeres se ocupaban de sus asuntos. Окупаван, занимать. Asuntos, дела. Mujeres, женщины. I walked among them, but they took no notice of him. Caminé entre ellos, pero no se dieron cuenta de mí. Caminé, идти. Cuenta, счет. The penalty for speaking to an invisible man is invisibility. La pena por hablar con un hombre invisible es la invisibilidad. Hablar, говорить. A month to a year or more, depending on the seriousness of the offense. De un mes a un año o más, dependiendo de la gravedad de la ofensa. Ofensa, оскорбление. Dependiendo, зависеть. Gravedad, серьезность. Mes, месяц. On this the whole concept depends. Sobre esto depende todo el concepto. Concepto, понятие. Todo, все. I wondered how rigidly the rule was observed. Me pregunté cuán rigurosamente se observaba la regla. Rigurosamente, строго. Cuán, насколько. Observaba, наблюдать. Regla, правило. I soon found out. Pronto lo descubrí. Descubrí, открыть. Pronto, скоро. I stepped into a lift shaft and let myself be spiraled up towards the nearest of the hanging gardens. Entré en un pozo de ascensor y me dejé llevar hacia el más cercano de los jardines colgantes. Ascensor, lift. Entré, войти. Pozo, колодец. Cercano, близкий. Llevar, нести. It was 11, the cactus garden, and Tosgnarlot, bizarre shapes cited my mood. Era el 11, el jardín de cactus, y esas formas retorcidas y extrañas se adaptaban a mi estado de ánimo. Retorcidas, изогнутый. Cactus, cactus. Адаптаван, адаптировать. Экстрамбас, странный. Ánimo, настроение. I emerged on the landing stage and advanced toward the admissions counter to buy my token.
Salí a la plataforma y avancé hacia el mostrador de admisiones para comprar mi ficha. Avancé продвигаться. Mostrador, прилавок. Admisiones, прием. Фича, карточка. Plataforma, платформа. A passive facet, empty eyed woman sat back of the counter. Una mujer de rostro pálido y ojos vacíos estaba sentada detrás del mostrador. Pálido, бледный. Sentada, сидеть. Vacíos, пустота. Rostro, лицо. Ojos, глаза. I laid down my coin. Dejé caer mi moneda. Moneda, moneta. Caer, падать. Dejé, оставить. Something like fright entered her eyes, quickly faded. Algo parecido al miedo entró en sus ojos, pero se desvaneció rápidamente. Parecido, похожий. Rápidamente, быстро. Entró, войти. Miedo, страх. Algo, что-то. One admission, I said. Una entrada, dije. Entrada, вход. No answer. No hubo respuesta. People were queuing up behind them. La gente estaba haciendo fila detrás de mí. Фила, ряд. Detrás, сзади. I repeated my demand. Repetí mi demanda. Репете, повторить. Demanda, требование. The woman looked up helplessly, then stared over my left shoulder. La mujer miró hacia arriba sin poder hacer nada, luego miró por encima de mi hombro izquierdo. Hombro, плечо. Izquierdo, левый. Мирох, посмотреть. Arriba, вверх. Encima, наверху. A hand extended each left, another coin was placed down. Una mano se extendió, otra moneda fue colocada. Extendió, протянуть. Colocada, размещенный. Mano, рука. She took IT, and handed them an HIS token. Ella lo tomó y le entregó al hombre su ficha. Entregó, передать. Tomó, взять. He dropped IT in the slot and went in. Él la dejó caer en la ranura y entró. Ranura. Щель. Let him have a token, I said crisply. Déjame tener una ficha, dije con firmeza. Firmeza, твердость. Others were jostling him out of the way. Otros me empujaban fuera del camino. Empujaban, толкать. Camino, дорога. Fuera, вне. Not a word of apology. No una palabra de disculpa. Disculpa, извинение. I began to sense some of the meaning of my invisibility. Comencé a percibir parte del significado de mi invisibilidad. Percibir, воспринять. Comencé, начать. Significado, значение. Parte, часть. They were literally treating him as they could not see him. Me estaban tratando literalmente como si no pudieran verme. Literalmente, буквально. Tratando, пытаться. Verme, увидеть. There are countervailing advantages. Hay ventajas compensatorias. Compensatorias, компенсационные. Ventajas, преимущества. I will get around behind the counter and help myself to a token without paying for IT. Caminé detrás del mostrador y me ayudé a mí mismo a una ficha sin pagar por ella. Ayudé, помочь. Pagar, платить. Mismo, тот же. Since I was invisible, I could not be stopped. Dado que era invisible, no podían detenerme. Detenerme, остановиться. Dado, данный. I thrust the token in the slot and entered the garden. Introduje el token en la ranura y entré al jardín. Токен, токен. Jardín, сад. But the cacti bored him. Pero los cactus me aburrían. Aburrían. Скучать. An inexpressible malaise slipped over him, and I felt no desire to stay. Una malestar inefable se apoderó de mí, y no sentí deseo de quedarme. Apoderó, овладеть. Ineffable, неописуемый. Малестар, недомогание. Deseo, желание. Senti, чувствовать. On my way out I pressed my finger against a jutting thorn and drew blood.
Al salir, presioné con acento agudo mi dedo contra una espina saliente y saqué sangre. Прещен е con acento agudo, нажать. Saliente, выступ. Espina, шип. Saqué, вынуть. Dedo, палец. The cactus, at least, still recognized my existence. El cactus, al menos, aún reconocía mi existencia. Reconocía, признавать. Existencia, существование. Menos, менее. But only to draw blood. Pero solo para sacar sangre. Sacar, вынуть. Sangre, кровь. I returned to my apartment. Regresé a mi apartamento. Regresé, вернуться. Apartamento, квартира. My books awaited them, but I felt no interest in them. Mis libros me esperaban, pero no sentía interés en ellos. Esperaban, ожидать. Интерес, интерес. Libros, книги. I sprawled out on my narrow bed and activated the Energizer to combat the strange lassitude that was afflicting him. Me desplomé en mi estrecha cama y activé el energizador para combatir la extraña letargia que me estaba afectando. Desplomé, упасть. Летаргия, летаргия. Activé, активировать. Estrecha, узкий. Afectando, влиять. I talked about my invisibility. Pensé en mi invisibilidad. Pensé. Думать. It would not be such a hardship, I told myself. No sería un gran sacrificio, me dije. Sacrificio, жертва. Gran, большой. IHAD never depended overly on other human beings. Nunca había dependido demasiado de otros seres humanos. Humanos. Люди. Demasiado, слишком. Nunca, никогда. Indeed, had I not been sentenced in the first place for my coldness toward my fellow creatures. De hecho, ¿no había sido condenado en primer lugar por mi frialdad hacia mis semejantes? Condenado, осужденный. Semejantes, подобные. Primer, первый. Hacia кайка. Hecho, fact. So what need I have of them now? Entonces, ¿qué necesidad tenía de ellos ahora? Necesidad. Необходимость. Let them ignore them. Que me ignoren. Ignoren. Игнорировать. It would be restful. Sería un descanso. Descanso, отдых. IHAD years respite from work, after all. Tenía un año de respiro del trabajo, después de todo. Respiro, дыхание. Después, после. Invisible men did not work. Los hombres invisibles no trabajaban. Trabajaban. Работать. How could they? ¿Cómo podrían hacerlo? Hacerlo. Сделать. Who would go to an invisible doctor for a consultation? ¿Quién iría a un doctor invisible para una consulta? Консульта, консультация. Доктор-врач. Iría, идти. Or hire an invisible lawyer to represent him, or drive a document to an invisible clerk to file. O contratar a un abogado invisible para que lo representara, o darle un documento a un secretario invisible para que lo presentara. Contratar, нанимать. Репрезентара, представлять. Презентара, представить. Документо, документ. Secretario, secretar. No work, then. Entonces no hay trabajo. No income, of course, either. No hay ingresos, por supuesto, tampoco. Ingresos, доходы. Supuesto, предположение. Tampoco, также. But landlords did not take rent from invisible men. Pero los propietarios no cobraban alquiler a los hombres invisibles. Cobraban, брать. Alquiler, аренда. Propietarios, владельцы. Invisible men went to your cheapest, at no cost. Los hombres invisibles iban donde querían, sin costo alguno. Costo, стоимость. Alguno, некоторый. Donde, где. IHAD just demonstrated that at the Hanging Gardens. Acababa de demostrar eso en los jardines colgantes. Демонстрар, доказывать. Акабаба, заканчивать.
Invisibility would be a great joke on society, I felt. La invisibilidad sería una gran broma para la sociedad, sentía. Брома шутка. Sociedad, общество. THAD sentenciatem to nothing more dreadful than a year's rest care. Me habían condenado a nada más horrible que un año de tratamiento de descanso. Horrible, ужасный. Tratamiento, лечение. Nada, ничто. I was certain I would enjoy it. Estaba seguro de que lo disfrutaría. Disfrutaría, наслаждаться. Seguro, безопасный. But there were certain practical disadvantages. Pero había ciertas desventajas prácticas. Desventajas. Недостатки. Prácticas. Практики. Ciertas. Определенные. On the first night of my invisibility I went to the city's finest restaurant. En la primera noche de mi invisibilidad, fui al mejor restaurante de la ciudad. Restaurante, ресторан. Noche, ночь. Ciudad, город. Mejor, лучший. I would order their most lavish dishes, a 100-unit meal. Ordenaría sus platos más lujosos, una comida de 100 unidades. Lujosos, роскошный. Ординария, заказывать. Platos, блюда. 100, 100. Unidades, единицы. And then conveniently vanish at the presentation of the bill. Y luego desaparecería convenientemente al momento de presentar la cuenta. Convenientemente, удобно. Desaparecería, исчезнуть. My thinking was muddy. Mi pensamiento era confuso. Confuso, смешанный. Pensamiento, мысль. I never got seated. Nunca me senté. Senté, садиться. I stood in the entrance half an hour, bypassed again and again by a matred hotel who had clearly been through all this many times before, walking to a seat, I realized, would gain nothing. Estuve de pie en la entrada media hora, ignorado una y otra vez por un maitre d'hotel que claramente había pasado por todo esto muchas veces antes. Al caminar hacia un asiento, me di cuenta de que no ganaría nada. Maitre, maestro. Ignorado, игнорировать. Asiento, место. Caminar, идти. Claramente, ясно. No waiter would take my order. Ningún camarero tomaría mi pedido. Camarero, официант. Pedido, заказ. Ningún, никакой. I could go into the kitchen. Podría ir a la cocina. Cocina, кухня. I could help myself to anything I pleased. Podría servirme lo que quisiera. Servirme, обслуживать. I could disrupt the workings of the restaurant. Podría interrumpir el funcionamiento del restaurante. Интеррумпир, прерывать. Funcionamiento, функционирование. But I decided against it. Pero decidí no hacerlo. Decidí, решить. Society had its ways of protecting itself against the invisible ones. La sociedad tenía sus maneras de protegerse contra los invisibles. Protegerse, защищаться. Maneras, способы. Contra, против. There could be no direct retaliation, of course, no intentional defense. No podría haber represalias directas, por supuesto, ni defensa intencionada. Intencionada, намеренный. Represalias, репрессалии. Directas, прямые. Defensa, защита. But who could say no to a chef's claim that he had seen no one in the way when he hurled a pot of scalding water toward the wall? Pero, ¿quién podría decir que no a la afirmación de un chef de que no había visto a nadie en su camino cuando lanzó una olla de agua hirviendo hacia la pared? Olla, кастрюля. Chef, chef. Afirmación, утверждение. Pared, стена. Agua, вода. Invisibility was invisibility, a two-edged sword. La invisibilidad era invisibilidad, una espada de doble filo. Filo, лезвие. Espada, меч. Doble, двойной. I left the restaurant. Salí del restaurante. I ate at an automated restaurant nearby. Comí en un restaurante automatizado cercano. Automatizado, автоматизированный. Comer, есть.
Then I took an autocab home. Luego tomé un autocab hacia casa. Tomé, брать. Casa, дом. Machines, like cacti, did not discriminate against my sort. Las máquinas, como los cactus, no discriminaban contra mi tipo. Дискриминаван, дискриминировать. Маскинас, машины. Tipo, тип. I sensed that they would make poor companions for a year, too. Sin embargo, sentí que serían malos compañeros durante un año. Compañeros, товарищи. Malos, плохие. Embargo, запрет. I slept poorly. Dormí mal. Dormí, спать. Mal, плохо. The second day of my invisibility was a day of further testing and discovery. El segundo día de mi invisibilidad fue un día de más pruebas y descubrimientos. Descubrimientos, открытия. Pruebas, тесты. Segundo, второй. Día, день. I went for a long walk, careful to stay on the pedestrian paths. Salí a dar un largo paseo, cuidando de permanecer en los caminos peatonales. Peatonales, пешеходные. Cuidando, заботиться. Paseo, прогулка. Largo, длинный. I had heard all about the boys who enjoy running down those who carry the mark of invisibility on their foreheads. Había oído todo sobre los chicos que disfrutan correr tras aquellos que llevan la marca de la invisibilidad en la frente. Oído, ухо. Correr, бежать. Chicos, мальчики. Tras, после. Again, there is no recourse, no punishment for them. Nuevamente, no hay recurso, no hay castigo para ellos. Recurso, resource. Nuevamente. Снова. My condition has its little hazards by intention. Mi condición tiene sus pequeños peligros por intención. Condición, условие. Intención, намерение. Peligros, опасности. Pequeños, маленькие. I walked the streets, seeing how the throngs parted for them. Caminé por las calles, viendo cómo las multitudes se apartaban para mí. Apartaban, отделять. Multitudes, толпы. Calles, улицы. I cut through them like a microtom passing between cells. Los atravesé como un microtomo pasando entre células. Atravesé, пересекать. Células, клетки. They were well trained. Estaban bien entrenados. Entrenados, обученные. Bien, хорошо. At midday I saw my first fellow invisible. Al mediodía vi a mi primer compañero invisible. Mediodía. Полдень. He was a tall man of middle years, stocky and dignified. Era un hombre alto de mediana edad, robusto y digno. Robusto, крепкий. Mediana, средний. Digno, достойный. Edad, возраст. Alto, высокий. Bearing the mark of shame on Adam-like forehead. Llevando la marca de la vergüenza en una frente abovedada. Abovedada, сводчатый. Vergüenza, стыд. His eyes met mine only for a moment. Sus ojos se encontraron con los míos solo por un momento. Míos, мои. Encontraron, находить. Then he passed on. Luego siguió su camino. Siguió следовать. An invisible man, naturally, cannot see an otter of his kind. Un hombre invisible, naturalmente, no puede ver a otro de su especie. Naturalmente, естественно. Especie, vid. I was amused, nothing more. Me divertía, nada más. Divertía развлекать. I was still savoring the novelty of this way of life. Todavía estaba saboreando la novedad de esta forma de vida. Saboreando, наслаждаться. Novedad, новинка. Todavía, все еще. Forma, forma. Vida, жизнь. No slight could hurt them. Ninguna ofensa podría herirme. Herirme, ранить. Not yet. Late in the day I come to one of those bathhouses where your working girls can clean themselves for a couple of small coins.
Aún no. Más tarde en el día llegué a uno de esos baños donde las trabajadoras pueden limpiarse por un par de pequeñas monedas. Trabajadoras, работницы. Limpiarse, чиститься. Бамбос, ванные. Пара. Llegué, приходить. Aismiletui kidlien tu intap zestis. Sonreí maliciosamente y subí los escalones. Maliciosamente, злобно. Sonreí, улыбаться. Escalones, ступени. Суби, подниматься. The attendant at the door gave him the flicker of a startled look, IT was a small triumph for him, but I did not dare to stop him. El asistente en la puerta me dio un destello de una mirada sorprendida, fue un pequeño triunfo para mí, pero no se atrevió a detenerme. Destello, вспышка. Sorprendida fue, удивленный. Asistente, asistent. Triunfo, triunf. Mirada, взгляд. I went in. Entré. An overpowering smell of soap and sweat struck him. Un olor abrumador a jabón y sudor me golpeó. Абрумадор, подавляющий. Судор, пот. Jabón, мыло. Golpeo, ударить. I persevered inward. Perseveré hacia adentro. Adentro, внутри. I passed cloakrooms where long rows of grey smokes were hanging. Pasé por los guardarropas donde largas filas de batas grises estaban colgadas. Guardarropas, шкаф. Batas, халаты. Colgadas, вешать. Пассе, проходить. Grises, серые. And I carried to him that I could rifle to smokes of every unit they contained. Y se me ocurrió que podría registrar esas batas de cada unidad que contenían. Регистrar, регистрировать. Contenían, содержать. Ocurrió, происходить. Cada, каждый. But I did not. Pero no lo hice. Theft лазёс мянинку и найти becomes so easy. El robo pierde significado cuando se vuelve demasiado fácil. Robo, кража. Pierde, терять. Vuelve, возвращаться. Fácil, легкий. Cuando, когда. As the clever on who devised invisibility were aware. Como eran conscientes los astutos que idearon la invisibilidad. Idearon, придумывать. Astutos, хитрый. Conscientes, осознанный. I passed on, into the bath chambers themselves. Seguí adelante, hacia las cámaras de baño en sí. Seguí следовать. Cámaras, камеры. Adelante, вперед. Hundreds of women were there. Cientos de mujeres estaban allí. Cientos, сотни. Allí, там. Nabil girls, weary winches, old crones. Chicas núbiles, mujeres cansadas, viejas brujas. Núbiles, молодые. Brujas, ведьмы. Cansadas, усталые. Chicas, девушки. Viejas, старые. Some blushed. Algunas se sonrojaron. Sonrojaron. Покраснеть. A few smiled. Unas pocas sonrieron. Sonrieron, улыбнуться. Pocas, немного. Many turned their backs on him. Muchas me dieron la espalda. Espalda, спина. Muchas, много. But they were careful not to show any real reaction to my presence. Pero tenían cuidado de no mostrar ninguna reacción real a mi presencia. Reacción, реакция. Mostrar, показывать. Cuidado, осторожность. Presencia, присутствие. Реал, реальный. Supervisori Matrone Stuttgart. Las matronas supervisoras estaban de guardia. Матронас, акушерки. Supervisoras, supervisore. Guardia, охранник. And who can you but that she might be reported for taking undue cognizance of the existence of an invisible. ¿Y quién sabía si ella podría ser reportada por tomar conciencia indebida de la existencia de un invisible? Индебида, неуместный. Reportada, сообщенный. Consciencia, сознание. Sabía, знать. Sai ochet them but, ochet 500 pairs of bobbing breests.
Así que las observé bañarse, observé 500 parejas de pechos que se movían. Observé, наблюдать. Бомбарse, купаться. 500-500. Movían, двигать. Pechos, груди. Очет некогда бодис глистенин кандер the spray, очет this vast mass of bay feminine flesh. Observé cuerpos desnudos brillando bajo el chorro, observé esta vasta masa de carne femenina desnuda. Brillando, светиться. Васта, обширный. Chorro, струя. Desnudos, голые. Femenina, женский. My reaction was a mixed one. Mi reacción fue mixta. Mixta. Смешанный. A sense of wicked achievement that having penetrated this sanctum sanctorum unhalted. Una sensación de logro malvado al haber penetrado este sanctum sanctorum sin ser detenido. Sanctum святилище. Sanctorum, святыня. Penetrado, проникнуть. Malvado, злой. Logro, достижение. And then, welling up slowly within him, a sensation of vasity sorrow. Y luego, brotando lentamente dentro de mí, una sensación de, ¿era tristeza? Brotando, появляться. Lentamente, медленно. Tristeza, печаль. Sensación, ощущение. Dentro, внутри. Boredom, revulsion. Aburrimiento, repulsión. Repulsión, отвращение. Aburrimiento, скука. I was unable to analyze it. No pude analizarlo. Анализarlo. Анализировать. But I felt as the clammy hand had seized my throat. Pero se sentía como si una mano húmeda hubiera agarrado mi garganta. Humedad, влажный. Agarrado, схватить. Garganta, горло. I left quickly. Salí rápidamente. The smell of soapy water stung my nostrils for hours afterward. El olor a agua jabonosa picó mis fosas nasales durante horas después. Nasales, носовые. Пикох, укусить. Фосас, ямы. Корас, часы. And the sight of pink flesh haunted my dreams that night. Y la vista de carne rosa atormentó mis sueños esa noche. Atormentó, мучить. Роса, роза. Carne, мясо. Sueños, сны. Vista, вид. I ate alone, in one of the automatics. Comí solo, en uno de los automáticos. Automáticos автоматические. 1, 1. I began to see that the novelty of this punishment was soon lost. Comencé a ver que la novedad de este castigo pronto se perdió. In the third week I fell ill. En la tercera semana me enfermé. Enfermé, заболеть. Tercera, третий. Semana, неделя. It began with a high fever, then pains of the stomach. Comenzó con una fiebre alta, luego dolores de estómago. Estómago, желудок. Fiebre, лихорадка. Dolores, боли. Vomiting, the rest of the ugly symptomatology. Vómitos, el resto de la fea sintomatología. Симптоматология, симптоматика. Вомитос, рвота. Феа, уродливый. Ресто, остальное. By midnight I was certain I was dying. Para la medianoche estaba seguro de que estaba muriendo. Medianoche, полночь. Muriendo, умирать. The cramps were intolerable. Los calambres eran intolerables. Calambres, судороги. Intolerables, нетерпимые. And when I dragged myself to the toilet cubicle I caught sight of myself in the mirror. Y cuando me arrastré hasta el cubículo del baño me vi en el espejo. Cubículo, кабинка. Arrastré, тащить. Espejo, зеркало. Distorted, greenish, beaded with sweat. Distorsionado, verdoso, perlado de sudor. Perlaro, перламутровый. Distorsionaро, искаженный. Verdoso, зеленоватый. The mark of invisibility stood out like a beacon in my pale forehead. La marca de la invisibilidad destacaba como un faro en mi pálida frente. Фару, маяк. Destacaba, выделяться.
For a long time I lay on the tiled floor, limply absorbing the coolness of it. Durante mucho tiempo estuve acostado en el suelo de azulejos, absorbiendo débilmente su frescura. Azulejos, плитка. Débilmente, слабо. Acostado, лежать. Absorbiendo, впитывать. Suelo, pogrelo. Then I thought, what if it is my appendix? Entonces pensé, ¿y si es mi apéndice? Apéndice. Appendix. That ridiculous, obsolete, obscure prehistoric survival. ¿Esa ridícula, obsoleta, oscura supervivencia prehistórica? Преисторика древний. Обсолета устаревший. Ridicula, смешной. Супервивенция выживание. Inflamed, ready to burst. ¿Inflamada, lista para estallar? Inflamada, воспаленный. Estallar, взрываться. Lista, список. I needed a doctor. Necesitaba un médico. Necesitaba нуждаться. Médico, врач. The phone was covered with dust. El teléfono estaba cubierto de polvo. Cubierto, покрытый. Polvo, пыль. Teléfono, телефон. THAD not battery to disconnect IT, but IHAD not called onion since my arrest. No se habían molestado en desconectarlo, pero no había llamado a nadie desde mi arresto. Desconectarlo, отключить. Molestado, беспокоить. Arresto, арест. Llamado, звонок. And no one HAD dared call him. Y nadie se había atrevido a llamarme. Llamarme, позвонить мне. The penalty for knowingly telephoning an invisible man is invisibility. La pena por telefonear a un hombre invisible es la invisibilidad. Telefonear, telefonить. My friends, such as they were, HAD stayed far away. Mis amigos, tal como eran, se habían mantenido lejos. Mantenido, содержимый. Lejos, далеко. Amigos, друзья. Tal, такой. I grasped the phone, también the panel. Agarré el teléfono, presión E con acento agudo el panel. Agarré, схватил. Panel, panel. It lit up and the directory robot said, with whom do you wish to speak, sir? Se iluminó y el robot de directorio dijo, ¿con quién desea hablar, señor? Иллюминох осветил. Директорио, каталог. Робот, робот. Señor, господин. Doctor, I gasped. Doctor, exclamé. Exclamé. Воскликнул. Certainly, sir, blend, smart mechanical words. Ciertamente, señor. Palabras mecánicas, planas y arrogantes. Mecánicas, mecánica. Ciertamente определенно. Planas, плоские. Palabras, слово. No way to pronounce a robot invisible, so IT was free to talk to him. No hay forma de pronunciar un robot invisible, así que era libre de hablarme. Pronunciar, произносить. Hablarme, говорить. Así, так. The screen glowed. La pantalla brilló. Pantalla. Экран. A doctorly voice said, what seems to be the trouble? Una voz de doctor dijo, ¿cuál parece ser el problema? Parece, кажется. Voz, голос. Problema, problema. Stomach pains. Dolores de estómago. Dolores. Боли. Maybe appendicitis. Quizás apendicitis. Аппендицитис. Аппендицит. We'll have a man over in, he stopped. Tendremos a un hombre en, se detuvo. Detuvo, остановил. IHAD made the mistake of upturning my agonized face. Había cometido el error de levantar mi rostro atormentado. Atormentado, мучимый. Cometido, совершенный. Error, ошибка. His eyes lit on my forehead mark. Sus ojos se posaron en la marca de mi frente. Posaron, позировали. The screen winked into blackness as rapidly as the IHAD extended a leprous hand for him to kiss. La pantalla parpadeó hacia la oscuridad tan rápidamente como si hubiera extendido una mano leprosa para que él la besara. Парпадех, мигнул,
Besar — поцеловать. Oscuridad — темнота. Tan — так. Doctor, I groaned. Doctor, gemí. Gemí стонал. He was gone. Él se había ido. I buried my face in my hands. Enterré mi rostro en mis manos. Enterré похоронил. This was carrying things too far, I thought. Esto era llevar las cosas demasiado lejos, pensé. Cosas, вещи. Did the Hippocratic allow things like this? ¿Permitía el juramento hipocrático cosas como esta? Hipocrástico, Гиппократов. Juramento, клятва. Permitía, разрешал. Could a doctor ignore a sick man's plea for help? ¿Podía un médico ignorar el ruego de ayuda de un hombre enfermo? Ruego, мольба. Enfermo, больной. Ayuda, помощь. Hippocrates did not know anything about invisible men. Hipócrates no sabía nada sobre hombres invisibles. Hipócrates, Гиппократ. A doctor was not required to minister to an invisible man. No se requería que un médico atendiera a un hombre invisible. Atendiera. Обслуживал. To society at large I simply was not sure. 1. Para la sociedad en general, simplemente no estaba allí. Simplemente, просто. General, общий. Doctors could not diagnose diseases in inexistent individuals. 2. Los médicos no podían diagnosticar enfermedades en individuos inexistentes. Диагностикар, диагностировать. Inexistentes, несуществующие. Individuos, индивиды. Enfermedades, болезни. I was left to suffer. 3. Me dejaron sufrir. Sufrir, страдать. It was one of invisibility's less attractive features. 4. Era una de las características menos atractivas de la invisibilidad. Atractivas, привлекательные. Características. Характеристики. You enter a bathhouse unenderet. 5. Entras a un baño sin obstáculos. Obstáculos, препятствия. Entras, входить. I have that pleases you, but you write on a bed of pain equally unenderet. 6. Si eso te agrada, pero te retuerces en una cama de dolor igualmente sin obstáculos. Agrada, pero. Нравится, но. Igualmente, также. Cama, кровать. The one with the other. 7. Uno con el otro. And I have your appendix happiness to rupture, uy. 8. Y si tu apéndice llega a romperse, ¿por qué? Romperse. Ломаться. It is all the greater deterrent to others who might perhaps have gone your less way. 9. Es un gran disuasivo para otros que quizás podrían haber seguido tu camino sin ley. Дисуасиво, сдерживающий. Ley, закон. My appendix did not rupture. 10. Mi apéndice no se rompió. Rompió, сломал. I survived, to badly shaken. Sobreviví, aunque muy afectado. Sobreviví, выжил. Afectado, пострадавший. Aunque, хотя. A man can survive without human conversation for a year. Un hombre puede sobrevivir sin conversación humana durante un año. Sobrevivir, выжить. Conversación, разговор. He can travel on automated cars and eat at automated restaurantes. Puede viajar en autos automatizados y comer en restaurantes automatizados. Viajar, путешествовать. Autos, автомобили. Comer, есть. But there are no automated doctors. Pero no hay doctores automatizados. For the first time, I felt truly beyond the pale. Por primera vez, me sentí verdaderamente fuera de lugar. Verdaderamente, действительно. Lugar, место. A convict in a prison is given a doctor when he falls ill. A un convicto en una prisión se le asigna un médico cuando se enferma. Convicto осужденный. Asigna, назначать. Prisión, тюрьма. My crime had not been serious enough to merit prison. Mi crimen no había sido lo suficientemente grave como para merecer prisión. Merecer, заслуживать.
Suficientemente, достаточно. Grave, серьезный. Энсано доктор вулт трите мае файсоферет. Y por lo tanto, ningún médico me trataría si sufría. Ит вас юнфер. Era injusto. Injusto, несправедливый. Айкёст задивилась хуэйчейди инвентет май пунишмент. Maldecía a los demonios que habían inventado mi castigo. Maldecía, проклинал. Inventado, выдуманный. Demonios, демоны. Айфасет ич блик донелон, аселон аскраса он эйчая сайлент. Enfrenté cada sombrío amanecer solo, tan solo como Crusoe en su isla. Enfrenté, встретил. Крусое, Крузо. Sombrío, мрачный. Amanecer, рассвет. Isla, остров. Хер ин the midst of a city of 12 million souls. Aquí en medio de una ciudad de 12 millones de almas. 12-12. Millones, миллионы. Almas, души. Medio, среда. Aquí, здесь. How can I describe my shifts of mood? ¿Cómo puedo describir mis cambios de humor? Describir, описывать. Humor, юмор. Cambios, изменения. My many tax before the changing winds of the passing months. Mis muchas maniobras ante los vientos cambiantes de los meses que pasaban. Maniobras, маневры. Vientos, ветры. Ante, перед. There times when invisibility was a joy, a делает, отреже. Hubo momentos en que la invisibilidad era una alegría, un deleite, un tesoro. Deleite, удовольствие. Tesoro, сокровище. Alegría, радость. In those paranoid moments I gloried in my exemption from the rules that bound ordinary men. En esos momentos paranoicos me regocijaba en mi exención de las reglas que ataban a los hombres ordinarios. Регосихава, радовать. Экзенсион, освобождение. Параноикос, параноики. Атаван, привязывать. Ordinarios, обычные. I stole, I entered small stores and seized the receipts. Robé, entré en pequeñas tiendas y agarré los recibos. Robé, украсть. Recibos квитанций. Tiendas, магазины. Will the cowering merchant вперед to stop him? Mientras el comerciante acobardado temía detenerme. Acobardado, испуганный. Temía, бояться. Comerciante, торговец. Mientras, пока. Lest in crying out he make himself liable to my invisibility. No fuera que al gritar se hiciera responsable de mi invisibilidad. Gritar, кричать. Responsible, ответственный. I have known that the state reimbursed all such losses. Si hubiera sabido que el Estado reembolsaba todas esas pérdidas. Reembolsaba возвращать. Pérdidas, потери. Estado, государство. I might have taken less pleasure in IT. Podría haber disfrutado menos de ello. But I stole. Pero robé. Robé, украсть. I invaded. Invadí. Инвади, вторгнуться. The bathhouse never tempted him again, but I breached at your sanctuaries. El baño nunca me tentó de nuevo, pero violé otros santuarios. Violé, нарушить. Тенток, искушать. Santuarios, святилища. Nuevo, новый. I entered hotels and walked down the corridors, opening doors at random. Entré en hoteles y caminé por los pasillos, abriendo puertas al azar. Pasillos, коридоры. Азар, случай. Abriendo, открывать. Hoteles, отели. Most rooms were empty. La mayoría de las habitaciones estaban vacías. Mayoría, большинство. Some were not. Algunas no lo estaban. Godlike, I observed all. Como un dios, observé todo. Dios, Бог. I thought in it. Me endurecí. Endurecí. Закалять. My disdain for society, the crime that HAD earned him invisibility in the first place, hating it. Mi desdén por la sociedad, el crimen que me había otorgado la invisibilidad en primer lugar, se intensificó.
Desdén, презрение. Интенсифико, усиливать. Otorgado, предоставленный. Sociedad, el общество. Lugar se, место. I stood in the empty streets during the periods of rain. Me quedé en las calles vacías durante los periodos de lluvia. Quedé, остаться. And reload at the gleaming faces of the towering buildings on every side. Y maldije las caras brillantes de los edificios imponentes a mi alrededor. Импонентес. Впечатляющие. Brillantes, яркие. Edificios, здания. Alrededor, вокруг. Caras, лица. Who needs you, Iraret, not I. ¿Quién los necesita? Rugí, yo no. Who needs you in the slightest? ¿Quién los necesita en lo más mínimo? Mínimo. I jet and maquette and reload. Me burlé, me mofe con acento agudo y maldije. Мальдихе проклинать. Бурле, насмехаться. It was a kind of insanity, brought on, I suppose, by the loneliness. Era una especie de locura, provocada, supongo, por la soledad. Провокада, вызванный. Supongo, предполагать. Soledad, одиночество. Locura, безумие. I interior theaters, where the happy lotus eaters sat slampet interior massage chairs. Entré en los teatros, donde los felices comedores de loto estaban hundidos en sus sillas de masaje. Лото, латос. Hundidos, утопленные. Teatros, donde. Театры, где. Masaje, massage. Comedores, столовые. Transfixed by the glowing 3D images, and period down the aisles. Fascinados por las imágenes tridimensionales brillantes, y salté por los pasillos. Salté прыгать. Тридименsionales, трехмерные. Fascinados, очарованные. Brillante, яркие. Imágenes, изображения. No one grumbled at them. Nadie se quejó de mí. Quejó. Жаловаться. The luminescence of my forehead told them to keep their complaints to themselves and TDID. La luminosidad de mi frente les decía que mantuvieran sus quejas para sí mismos, y lo hicieron. Luminosidad, яркость. Those were the mad moments, the good moments. Esos fueron los momentos locos, los buenos momentos. Locos, сумасшедшие. Buenos, хорошие. The moments when I towered 20 feet high and strode among the visible clouds with contempt oozing from every pore. Los momentos en que me elevaba a 20 pies de altura y caminaba entre los terrones visibles con desprecio emanando de cada poro. Emanando, излучать. Terrones, комки. Поро, пора. Elevaba, поднимать. Desprecio, презрение. Those were insane moments, I admit that freely. Esos fueron momentos insanos, lo admito libremente. Insanos lo, нездоровые это. Admito, признавать. Libremente, свободно. A man who has been in a condition of involuntary invisibility for several months is not likely to be well balanced. Un hombre que ha estado en una condición de invisibilidad involuntaria durante varios meses no es probable que esté bien equilibrado. Involuntaria, невольный. Equilibredo, уравновешенный. Probable, вероятный. Varios, разные. Did I call them paranoid moments? ¿Los llamé momentos paranoicos? Llamé, звать. Manic depressive might be more to the point. Maníaco depresivo podría ser más acertado. Маняко, маниакальный. Депрессиво, депрессивный. Acertado, правильный. The pendulum swung dizzily. El péndulo oscilaba mareadamente. Oscilaba, колебаться. Péndulo, маятник. The days when I felt only contempt for the visible fools all around them were balanced by days when the isolation preset intangibly on them. Los días en que solo sentía desprecio por los tontos visibles a mi alrededor fueron equilibrados por días en que la soledad me presionaba tangiblemente. Tangiblemente, ощутимо. Equilibrados, уравновешенные. Visibles, видимые. Tontos, глупые.
I would walk the endless streets, pass through the gleaming arcades. Caminaba por las calles interminables, pasaba a través de los arcos relucientes. Interminables. Бесконечные. Arcos. Дуги. Traverse. Сквозь. Star down at the highways with their striking bullets of gay colors. Miraba hacia abajo a las carreteras con sus balas de colores brillantes. Balas. Пули. Carreteras. Дороги. Abajo. Вниз. Colores. Цвета. Not even a beggar would come up to him. Ni siquiera un mendigo se acercaría a mí. Mendigo. Нищий. Acercaría приближать. Siquiera хотя бы. Did you know VHAD beggars in our shining century? ¿Sabías que teníamos mendigos en nuestro brillante siglo? ¿Sabías? Знал. Siglo век. Not till I was pronounced invisible did I know it. No fue hasta que me declararon invisible que lo supe. Foten my long walks took him to the slums, where the shin has worn thin. Pues entonces mis largas caminatas me llevaron a los barrios bajos, donde el brillo se ha desgastado. Desgastado, изношенный. Caminatas, прогулки. Бrillo, блеск. Barrios, районы. Largas, длинные. And to your shuffling stable facet old men beg for small coins. Y donde viejos hombres con barba desaliñada piden monedas pequeñas. Desалибада, неопрятная. Барба, борода. Пиден, просить. No one begged for coins from him. Nadie me pidió monedas. Once a blind man come up to him. Una vez, un hombre ciego se acercó a mí. Ciego слепой. For the love of God, he wizard, help him to buy new eyes from the eye bank. Por el amor de Dios, jade o con acento agudo, ayúdame a comprar nuevos ojos del banco de ojos. Jadeo con acento agudo, задыхаться. Ащукдаме, помоги. Comprar, покупать. Банко, банк. Amor, любовь. They were the first direct words any human being had spoken to him in months. Eran las primeras palabras directas que cualquier ser humano me había dirigido en meses. Dirigido, направленный. Cualquier, любой. I started to reach into my tunic for money, planning to drive him every unit on him in gratitude. Comencé a meter la mano en mi túnica en busca de dinero, planeando darle cada unidad que tenía en gratitud. Тукника, туника. Planeando, планировать. Гратитуд, благодарность. Митер, вставлять. Busca, искать. Why not? I could get more simply by taking it. ¿Por qué no? Podría conseguir más simplemente llevándomelo. Conseguir, достигать. But before I could draw the money out, a nightmare figure hobbled on crutches between us. Pero antes de que pudiera sacar el dinero, una figura de pesadilla se acercó cojeando entre nosotros con muletas. Cojeando, хромать. Muletas, костыли. Pesadilla, кошмар. Figura, figura. Dinero, деньги. I caught the whispered word, invisible. Capté la palabra susurrada, invisible. Susurrada, шептать. Capté, уловить. And then the two of them scuttled away like frightened crabs. Y luego los dos se escabulleron como cangrejos asustados. Escabulleron, ускользнуть. Cangrejos, крабы. Asustados, испуганные. I stood there stupidly holding my money. Me quedé allí estúpidamente sosteniendo mi dinero. Estúpidamente, глупо. Sosteniendo, держать. Not even the beggars. Ni siquiera los mendigos. Devils, to have invented this torment. Demonios, haber inventado este tormento. Tormento, мука. Demonios, демоны. So I softened again. Así que me suavicé de nuevo. My arrogance beat away. Mi arrogancia se desvaneció. Arrogancia, высокомерие. I was lonely, now. Ahora estaba solo. Who could accuse him of coldness? ¿Quién podría acusarme de frialdad? Acusarme. Обвинять. I was spongy soft, pathetically eager for a word, a smile, a clasping hand.
Estaba blando y esponjoso, patéticamente ansioso por una palabra, una sonrisa, una mano que me estrechara. Blando, мягкий. Patéticamente, жалко. Esponjoso, пухлый. Estrechara, сужать. Ansioso, тревожный. It was the 6th month of my invisibility. Era el 6º mes de mi invisibilidad. Sexto. Шестой. I laughed at it entirely, now. Lo despreciaba por completo, ahora. Despreciaba. Презирать. Completo, полный. It is pleasures were hollow honest and it is torment was unbearable. Sus placeres eran vacíos y su tormento era insoportable. Insoportable. Невыносимый. Placeres. Удовольствие. I wondered how I would survive the remaining 6 months. Me preguntaba cómo sobreviviría los 6 meses restantes. Restantes оставшиеся. 6. 6. Believe me, suicide was not far from my mind in those dark hours. Créeme, el suicidio no estaba lejos de mi mente en esas horas oscuras. Créeme, поверь. Suicidio, суицид. Mente, And finally I committed an act of foolishness. Y finalmente cometí un acto de necedad. Necedad, глупость. Acto, acte. Finalmente, наконец. In one of my endless walks I encountered another invisible. En una de mis interminables caminatas encontré a otro invisible. Encontré. Найти. No more than the third or the fourth such creature I had seen in my 6 months. No más que la tercera o cuarta criatura de este tipo que había visto en mis 6 meses. Criatura, существо. Cuarta, четвертый. As in the previous encounters, our eyes met, wearily, only for a moment. Como en los encuentros anteriores, nuestras miradas se encontraron, con cautela, solo por un momento. Cautela, осторожность. Encuentros, встречи. Anteriores, предыдущий. Then he dropped a chest to the pavement, and he sidestepped and walked on. Luego dejó caer la suya al pavimento, me esquivó y siguió caminando. Esquivo избегать. Pavimento, тротуар. Суя его. He was a slim young man, no more than 40. Era un joven delgado, no más de 40 años. Delgado, тонкий. 40, 40. Joven, молодой. With tousled brown hair and a narrow, pinched face. Con el cabello castaño despeinado y un rostro estrecho y afilado. Despeinado, растрепанный. Afilado, острый. Кастамбо, каштановый. Cabello, волосы. He had a look of scholarship about him. Tenía un aire de erudición sobre él. Erudición, ученость. Aire, воздух. And I wondered what he might have done to merit his punishment. Y me pregunté qué podría haber hecho para merecer su castigo. And I was seized with the desire to run after him and ask him. Y me invadió el deseo de correr tras él y preguntarle. Invadió, вторгнуться. Preguntarle, спросить. Deseo, желание. And to learn his name, and to talk to him, and embrace him. Y aprender su nombre, y hablar con él, y abrazarlo. Abrazarlo, обнять. Aprender, учить. Nombre, имя. All these things are forbidden to mankind. Todas estas cosas están prohibidas para la humanidad. Prohibidas, запрещенный. Humanidad, человечество. No one shall have any contact whatsoever with an invisible, not even a fellow invisible. Nadie deberá tener ningún contacto con un invisible, ni siquiera con otro invisible. Contacto. Contact. Especially not a fellow invisible. Especialmente no un compañero invisible. Especialmente, особенно. There is no wish on society's part to foster a secret bond of fellowship among its parias. No hay ningún deseo por parte de la sociedad de fomentar un vínculo secreto de hermandad entre sus parias. Parias, пари. Vínculo, связь. Hermandad, братство. Fomentar, поощрять. Secreto, secret. I knew all this.
Yo sabía todo esto. I turned and followed him, all the same. Me di la vuelta y lo seguí, a pesar de todo. Pesar, ves. For 3 blocks I moved along behind him, remaining 20 to 50 paces to the rear. Durante 3 cuadras me moví detrás de él, manteniéndome a 20 o 50 pasos por detrás. Move, двигать. Cuadras, кварталы. 50-50. 20-20. Pasos, шаги. Security robots seemed to be very their scanners quick to detect an infraction. Los robots de seguridad parecían estar en todas partes, sus escáneres rápidos para detectar una infracción. Сканеры, инфракción, нарушение. Детектар, обнаружить. Rápidos, быстрый. Seguridad, безопасность. And I did not dare make my move. Y no me atreví a hacer mi movimiento. Atreví, осмелиться. Movimiento, движение. Then he turned down a side street, a grey, dusty street 5 centuries old. Luego giró por una calle lateral, una calle gris y polvorienta de 5 siglos de antigüedad. Polvorienta, пыльный. Гирох, повернуть. Lateral, боковой. Антигмедат, древность. 5, 5. And began to stroll, with the ambling, going no here gate of the invisible. Y comenzó a pasear, con la marcha errante y sin rumbo de los invisibles. Errante, блуждать. Invisibles, невидимый. Pasear, гулять. Rumbo, курс. Marcha, march. I come up behind him. Me acerqué por detrás de él. Please, I said softly. Por favor, dije suavemente. Suavemente, мягко. Favor, услуга. No one will see us here. Nadie nos verá aquí. We can talk. Podemos hablar. My name is. Mi nombre es. He whirled on him, horror in his eyes. Él se dio la vuelta hacia mí, horror en sus ojos. Horror, ужас. His face was pale. Su rostro estaba pálido. He looked at him in amazement for a moment, then darted forward as to go around him. Me miró con asombro por un momento, luego se lanzó hacia adelante como si intentara rodearme. Rodearme, окружить. Asombro, удивление. Intentara, попытаться. I blocked him. Lo bloqueé. Блоке. Заблокировать. Wait, I said. Espera, dije. Espera, ждать. Don't be afraid. No tengas miedo. Please, he burst past him. Por favor, él se lanzó a mi lado. Lado, сторона. I put my hand on his shoulder, and he wriggled free. Puse mi mano en su hombro, y él se liberó. Либерох, освободить. Пусе, положить. Just a word, I begged. Solo una palabra, supliqué. Суплике, умолять. Not even a word. Ni siquiera una palabra. Not even a harshly uttered, leave him alone. He sidestepped him and ran down the empty street. Ni siquiera un, déjame en paz. Dicho con voz ronca. Él me esquivó y corrió por la calle vacía. Ронка, хриплый. Déjame, позволь. Пас, мир. Dicho, сказанное. His steez diminishing from a clear to a murmur as he reached the corner and rounded it. Sus pasos disminuyendo de un estruendo a un murmullo a medida que llegaba a la esquina y la rodeaba. Murmullo, шепот. Estruendo, гром. Rodeaba, окружать. Disminuyendo, уменьшать. Esquina, угол. I looked after him, feeling a great loneliness as well up in him. Lo miré alejarse, sintiendo una gran soledad brotar en mí. Alejarse, удаляться. Miré, посмотреть. And then a fear. Y luego un miedo. He hadn't breached the rules of invisibility, but I had. Él no había violado las reglas de la invisibilidad, pero yo sí. Violado, нарушить. I had seen him. Yo lo había visto. That left him subject to punishment, an extension of my term of invisibility, perhaps.
Eso me dejó sujeto a castigo, una extensión de mi término de invisibilidad, quizás. Sujeto, субъект. Extensión, продление. Термино, термин. I looked around anxiously, but there were no security robots inside, no one at all. Miré a mi alrededor ansiosamente, pero no había robots de seguridad a la vista, nadie en absoluto. Ansiosamente с нетерпением. Абсолюто, абсолютный. I was alone. Estaba solo. Turning, calming myself, I continued down the street. Dando la vuelta, calmándome, continué por la calle. Continué продолжать. Gradually I regained control over myself. Gradualmente recuperé el control sobre mí mismo. Gradualmente, постепенно. Recuperé восстановить. Контроль, контроль. I saw that I had done something unpardonably foolish. Vi que había hecho algo imperdonablemente estúpido. Импердонабlemente, непрощаемо. Estúpido. Глупый. The stupidity of my action troubled them, but even more the sentimentality of it. La estupidez de mi acción me preocupaba, pero aún más la sentimentalidad de la misma. Сентименталидad. Сентиментальность. Preocupaba, беспокоить. Estupidez, глупость. Acción, действие. To reach out in that panicky way to another invisible, to admit openly my loneliness, my need, no. Alcanzar de esa manera panicosa a otro invisible, admitir abiertamente mi soledad, mi necesidad, no. Invisible, admitir, невидимый, признавать. Abiertamente, открыто. Alcanzar, достигать. Necesidad, no, нужда, нет. It meant that society was winning. Significaba que la sociedad estaba ganando. Significaba, означать. Ganando, зарабатывать. I couldn't have that. No podía permitir eso. I found that I was near the cactus garden once again. Encontré que estaba cerca del jardín de cactus una vez más. Cerca. Близко. I rode the lift shaft, grabbed a token from the attendant, and bought my way in. Monté en el pozo del ascensor, agarré un token del asistente y compré mi entrada. Monté, сесть. I searched for a moment, then found a twisted. Busqué por un momento, luego encontré un cactus torcido. Torcido кривой. Busqué искать. Elaborately ornate cactus 8 feet high, a spiny monster. Elaboradamente ornamentado, de 8 pies de altura, un monstruo espinoso. Elaboradamente, тщательно. Орнаментado, орнаментированный. Espinoso, колючий. Monstruo, monster. Altura, высота. I wrenched it from its spot and broke the angular limbs to fragments. Lo arranqué de su maceta y rompí las ramas angulares en fragmentos. Arranque, вырывать. Maceta, горшок. Ромпи, ломать. Angulares, угловые. Fragmentos, fragmenты. Filling my hands with 1,000 needles. Llenando mis manos con 1000 agujas. Agujas, иглы. Llenando, наполнять. 1000, 1000. People pretended not to watch. La gente fingía no mirar. I plucked the spines from my hands and, palms bleeding. Arranqué las espinas de mis manos y, con las palmas sangrando. Sangrando, кровоточить. Palmas, ладони. Rode the lift shaft down, once again sublimely aloof in my invisibility. Bajé por el pozo del ascensor, una vez más sublime y distante en mi invisibilidad. Sublime, великолепный. Distante, далекий. Бахе, опуститься. The 8th month passed, the 9th, the 10th. Pasó el 8º mes, el 9º, el 10º. Noveno, 9. Octavo, 8. Décimo, 10. The seasonal round had made nearly a complete turn. El ciclo estacional había dado casi una vuelta completa. Estacional, сезонный. Ciclo, цикл. Casi, почти. Spring had driven away to a mild summer, summer to a crisp autumn.
La primavera había dado paso a un verano suave, el verano a un otoño fresco. Фреско, свежий. Отомбо, осень. Suave, мягкий. Primavera, весна. Verano, лето. Autumn to winter visites fortnightly snowfalls, still permitted for aesthetic reasons. El otoño al invierno con sus nevadas quincenales, aún permitidas por razones estéticas. Quincenales, двухнедельные. Эстетикас, эстетические. Nevadas, снежные. Permitidas, разрешенные. Invierno-zima. Winter HAD ended, now. El invierno había terminado, ahora. Terminado. Завершенный. In the parks, the trees sprouted green buds. En los parques, los árboles brotaban yemas verdes. Yemas, кончики. Árboles, деревья. Парки, парки. Verdes, зеленые. The weather control people stepped up the rainfall to 3 daily. Las personas del control del clima aumentaron la lluvia a 3 veces al día. Aumentaron, увеличивать. Клима, климат. Personas, люди. 3. My term was driving to its end. Mi mandato se acercaba a su fin. Mandato, мандат. Fin, конец. In the final months of my invisibility I had slipped into a kind of torpor. En los últimos meses de mi invisibilidad, había caído en una especie de letargo. Letargo, letargía. Últimos, последние. My mind, forced back on its own resources. Mi mente, forzada a recurrir a sus propios recursos. Forzada, принудительный. Recurrir, обращаться. Propios, собственные. No longer cared to consider the implications of my condition. Ya no se preocupaba por considerar las implicaciones de mi condición. Implicaciones, последствия. Considerar, рассматривать. And I slid in a blurred haze from day to day. Y me deslicé en una neblina borrosa de día a día. Deslице, скользить. Borrosa, размытый. Неблина, туман. I read compulsively but unselectively. Leía de manera compulsiva pero sin seleccionar. Компульсива, принудительный. Seleccionar, выбирать. Leía, читать. Aristotle one day, the Bible the next, a handbook of mechanics the next. Aristóteles un día, la Biblia al siguiente, un manual de mecánica al siguiente. Aristóteles, Аристотель. Мекасника, механика. Библия, Библия. Мануал, руководство. Siguiente, следующий. I retained nothing, as I turned a fresh page, its predecessor slipped from my memory. No retuve nada. Al pasar a una página nueva, su predecesora se deslizaba de mi memoria. Предецессора, предшественник. Deslizaba, скользить. Memoria, память. Página, страница. I no longer bothered to enjoy the few advantages of invisibility, the voyeuristic thrills. Ya no me molestaba en disfrutar las pocas ventajas de la invisibilidad, los placeres voyeuristas. Voyeuristas. Voyeuristi. The minute drop of power that comes from being able to commit any act with unlimited fears of retaliation. El pequeño latido de poder que proviene de poder cometer cualquier acto con solo limitados temores de represalias. Proviene, происходить. Latido, сердцебиение. Limitados, ограниченный. Temores, страхи. I say limited because the passage of the invisibility ACTHAD not been accompanied by an act repelling human nature. Digo limitados porque la aprobación de la ley de invisibilidad no fue acompañada por un acto que derogara la naturaleza humana. Derogara, отменять. Accompagnada, сопровождать. Aprobación, одобрение. Naturaleza, природа. Porque, потому. Few men would not risk invisibility to protect their wives or children from an invisible on small stations. Pocos hombres no arriesgarían la invisibilidad para proteger a sus esposas o hijos de las agresiones de un invisible. Agresiones, агрессии. Proteger, защищать.
Esposas, наручники. Hijos, дети. No one would call low and invisible to JAB out HIS. Nadie permitiría fríamente que un invisible le sacara los ojos. Fríamente. Холодно. No one would tolerate an invisible invasion of HIS home. Nadie toleraría la invasión de un invisible en su hogar. Толерария, терпеть. Инвасион, вторжение. Hogar, дом. There were ways of coping with such infringements without appearing to recognize the existence of the invisible, as I have mentioned. Había formas de lidiar con tales infracciones sin parecer reconocer la existencia de lo invisible, como he mencionado. Lidiar, бороться. Mencionado, упомянутый. Still, it was possible to get away with a great deal. Aún así, era posible salirse con la suya en muchas cosas. Aún, даже. Salirse, выходить. Posible, возможно. I declined to try. Me negué a intentarlo. Неге, отказаться. Intentarlo, попробовать. Samuel Dostoevsky has written, without God, all things are possible. I can amend that. En algún lugar, Dostoyevsky ha escrito, sin Dios, todas las cosas son posibles. Puedo enmendar eso. Достоевский. Достоевский. Enmendar, исправить. Escrito написание. To the invisible man, all things are possible and uninteresting. So it was. Pero el hombre invisible, todas las cosas son posibles, y poco interesantes. Así fue. Posibles, ги возможные. Interesantes, интересные. The weary months passed. Los cansados meses pasaron. I did not count the minutes till my release. No conté los minutos hasta mi liberación. Liberación, освобождение. Minutos, минуты. Conté, рассказать. To be precise, I wholly forgot that my term was due to end. Para ser preciso, olvidé por completo que mi condena estaba a punto de terminar. Olvidé, забыть. Preciso, точный. Condena, осуждение. Punto, точка. On the day itself, I was reading in my room. El día en sí, estaba leyendo en mi habitación. Morosely turning page after page, when the annunciator chimed. Volteando páginas morosamente, cuando sonó el anunciador. Анунциадор, анонсатор. Volteando, поворачивать. Сонох, звучать. It had not chimed for a full year. No había sonado durante un año completo. I had almost forgotten the meaning of the sound. Casi había olvidado el significado del sonido. Olvidado, забытый. Sonido, звук. But I opened the door. Pero abrí la puerta. Abrí. Открыть. There stood the men of the law. Allí estaban, los hombres de la ley. Wordlessly, they broke the seal that held the mark to my forehead. Sin decir una palabra, rompieron el sello que mantenía la marca en mi frente. Sello, печать. The emblem dropped away and shattered. El emblema cayó y se hizo añicos. Emblema. Emblema. Hello, citizen, they said to him. Hola, ciudadano, me dijeron. Ciudadano, гражданин. Hola, привет. I nodded gravely. Asentí gravemente. Asentí кивнуть. Gravemente. Серьезно. Yes, hello. Sí, hola. May 11, 2105. 11 de mayo de 2105. Your term is up. Tu condena ha terminado. You are restored to society. Estás restaurado a la sociedad. Restaurado, восстановленный. You have paid your debt. Has pagado tu deuda. Деуда, долг. Has, иметь. Thank you. Gracias. Gracias, спасибо. Yes, come for a drink with us. Sí. It's sooner not. Ven a tomar una copa con nosotros. Копа, чаша. Ven, приходить. It is the tradition. Preferiría no hacerlo. Come along. Es la tradición.
Tradición, tradícia. I went with them. Vamos. My forehead felt strangely naked now. Fui con ellos. And I glanced in a mirror to see that there was a pale spot where the emblem HAD been. Y miré en un espejo para ver que había una mancha pálida donde había estado el emblema. Mancha. Пятно. They took him to a bar nearby and treated him to synthetic whiskey, raw, powerful. Me llevaron a un bar cercano y me invitaron a un whisky sintético, crudo, poderoso. Синтетико, синтетический. Whisky, whisky. Invitaron, пригласить. Crudo, сырой. Poderoso, мощный. The bartender grinned at him. El cantinero me sonrió. Cantinero. Barman. Someone on the next stool clapped him on the shoulder and asked him who I liked in tomorrow's jet races. Alguien en el taburete de al lado me dio una palmada en el hombro y me preguntó a quién apoyaba en las carreras de jets de mañana. Полюмада похлопывание. Табуреты, табурет. Jets, реактивные. Apoyaba, поддерживать. Carreras, гонки. I had no idea, and I said so. No tenía idea, y así lo dije. Idea, idea. You mean IT? ¿De verdad? Verdad, правда. I'm backing Kelso. Yo estoy apostando por Kelso. Кельсо, кельсо. Apostando, ставить. 4-1, but he's got terrific expert power. 4-1, pero tiene un poder de aceleración increíble. Aceleración, ускорение. Increíble, невероятный. I'm sorry, I said. Lo siento, dije. He's been away for a while, one of the government men said softly. Él ha estado ausente por un tiempo, dijo suavemente uno de los hombres del gobierno. Ausente, отсутствующий. Gobierno, правительство. Tiempo, время. The euphemism was unmistakable. El eufemismo era inconfundible. Inconfoundable, непохожий. Eufemismo, eufemismo. My neighbor glanced at my forehead and nodded at the pale spot. Mi vecino miró mi frente y asintió hacia la mancha pálida. Vecino. Сосед. He offered to buy a drink too. Él se ofreció a comprarme una bebida también. Comprarme, купить. Бебида, напиток. Ofreció, предложить. I accepted, though I was already feeling the effects of the first one. Acepté, aunque ya estaba sintiendo los efectos de la primera. Acepté, принять. Efectos, efecte. I was a human being again. Era un ser humano de nuevo. I was visible. Era visible. I did not dare spurn him anyway. No me atreví a rechazarlo, de todos modos. Rechazarlo, отклонить. Modos, способы. Todos, все. It might have been construed as a crime of coldness once again. Podría haber sido interpretado como un crimen de frialdad una vez más. Interpretado, интерпретировать. My fifth offense would have meant 5 years of invisibility. Mi quinta ofensa habría significado 5 años de invisibilidad. Quinta. Пятая. I had learned humility. Había aprendido humildad. Humildad, скромность. Returning to visibility involved an awkward transition, of course. El regreso a la visibilidad implicaba, por supuesto, una transición incómoda. Импликава, подразумевать. Visibilidad, видимость. Incómoda, неудобный. Transición, переход. Regreso, возвращение. Old friends to meet, lame conversations to hold, shattered relationships to renew. Viejos amigos por conocer, conversaciones aburridas por mantener, relaciones destrozadas por renovar. Destrozadas, разрушенный. Renovar, обновить. Aburridas, скучный. Conocer, узнать. Relaciones, отношения. I had been an exile in my own city for a year, and coming back was not easy. Había sido un exiliado en mi propia ciudad durante un año, y volver no fue fácil.
Exiliado, emigrant. No one referred to my time of invisibility, naturally. Nadie se refirió, por supuesto, a mi tiempo de invisibilidad. Refirió. Сослаться. It was treated as an affliction best left unmentioned. Se trataba como una aflicción que era mejor no mencionar. Аффликсион. Страдание. Hypocrisy, I thought, but I accepted it. Hipocresía, pensé, pero lo acepté. Hipocresía, лицемерие. Acepté, принять. The pleasantly were all trying to spare my feelings. Sin duda, todos estaban tratando de evitar herir mis sentimientos. Herir, ранить. Sentimientos, чувства. Evitar, избежать. Duda, сомнение. Dos one tell a man whose cancerous stomach has been replaced. Se le dice a un hombre cuyo estómago canceroso ha sido reemplazado. Canceroso, раковый. Reemplazado, заменить. Cuyo, чей. I hear you Diana row escape just now. Dos one say to a man whose get fatter has the threat of Tavarta euthanasia house. Escuché que tuviste una estrecha escapatoria hace un momento. Se le dice a un hombre cuyo padre anciano ha titubeado hacia una casa de eutanasia. Titubeado, колебаться. Эутаназия, эвтаназия. Anciano, пожилой. Estrecha, узкий. Escuché, услышать. Well, he was getting pretty feeble anyway, wasn't he? Bueno, él ya estaba bastante débil de todos modos, ¿no? Débil, слабый. Bastante, достаточно. Bueno, хорошо. No, of course not. No, por supuesto que no. Satyr was this hole in our shared experience, this void, this blanknesses. Así que había este agujero en nuestra experiencia compartida, este vacío, esta falta. Agujero, дыра. Compartida, общий. Experiencia, опыт. Falta, недостаток. Which left them little to talk about with my friends. Lo que me dejaba poco de qué hablar con mis amigos. In particular since I had lost the knack of conversation entirely. En particular porque había perdido por completo el don de la conversación. Particular, особенный. Don, дар. The period of adjustment was a trying one. El período de readaptación fue difícil. Реадаптаción, реадаптация. Difícil, сложный. But I persevered, for I was no longer the same hati. Pero perseveré, porque ya no era la misma persona altanera. Altanera, высокомерная. Aloof persona had been before my conviction. Distante que había sido antes de mi condena. Antes, до. I had learned humility in the hardest of schools. Había aprendido humildad en las escuelas más duras. Duras, жесткие. Escuelas, школы. Now and then I noticed an invisible on the streets, of course. De vez en cuando notaba a un invisible en las calles, por supuesto. Нотава, замечать. It was impossible to avoid them. Era imposible evitarlos. Evitarlos, избегать. Imposible, невозможный. But, trained as I had been trained, I quickly glanced away. Pero, entrenado como había sido entrenado, rápidamente miré hacia otro lado. Entrenado, обученный. Hasta my eyes had come momentarily to rest on some shambling. Como si mis ojos hubieran descansado momentáneamente en algún horror de ambulatorio. Деамбулаторио, блуждание. Momentaneamente, временно. Descansado, отдохнувший. Festering horror from another world. Enfermo de otro mundo. It was in the 4th month of my return to visibility that the ultimate lesson of my sentence struck home, too. Fue en el cuarto mes de mi regreso a la visibilidad que la lección definitiva de mi condena impactó, sin embargo. Impactó, ударить. Definitiva, окончательный. Lección, урок. I was in the vicinity of the city tower. Estaba en las cercanías de la torre de la ciudad. Cercanías. Окрестности. Torre, башня. Having returned to my old job in the Documentes Division of the Municipal Government.
Habiendo regresado a mi antiguo trabajo en la división de documentos del gobierno municipal. Regresado вернувшийся. División, деление. Antiguo, древний. Municipal, municipальный. IHAD left work for the day and was walking towards the abyss when a hand emerged from the crowd, caught my arm. Había dejado el trabajo por el día y estaba caminando hacia los tubos cuando una mano emergió de la multitud, atrapó mi brazo. Emergioh, всплыть. Атропох, поймать. Tubos, трубки. Brazo, рука. Please, the soft voice said. Por favor, dijo la suave voz. Wait a minute. Espera un minuto. Don't be afraid. No tengas miedo. I looked up, startled. Miré hacia arriba, sorprendido. Sorprendido. Удивленный. In our city strangers do not act as strangers. En nuestra ciudad, los extraños no abordan a otros extraños. Abordan, подходить. Экстрамбос, незнакомцы. I saw the gleaming emblem of invisibility on the man's forehead. Vi el emblema brillante de la invisibilidad en la frente del hombre. Then I recognized him, the slim man IHAD accosted more than half a year before on that deserted street. Entonces lo reconocí, el hombre delgado al que había abordado hace más de medio año en esa calle desierta. Reconocí узнать. Desierta, пустынный. HAD Ground Haggard, HIS eyes were wild, HIS brown hair flecked with gray. Se había vuelto demacrado, sus ojos estaban desorbitados, su cabello castaño salpicado de canas. Desorbitados, неадекватный. Demacrado, изможденный. Salpicado, брызгать. Canas, седина. He must have been at the beginning of HIS term 10. Debió de estar al principio de su mandato, entonces. Principio. Начало. Now he must have been near its end. Ahora debía estar cerca de su final. Final. Конец. He held my arm. Él sostuvo mi brazo. I trembled. Temblé. Temblé. Трястись. This was no deserted street. Esta no era una calle desierta. This was the most crowded square of the city. Esta era la plaza más concurrida de la ciudad. Concurrida. Многолюдный. Plaza. Площадь. I pulled my arm away from HIS grasp and started to turn away. Aparté mi brazo de su agarre y comencé a girar. Aparté. Отделить. Agarre. Схватить. No, don't go, he cried. No, no te vayas, gritó él. Can't you pity him? ¿No puedes tener compasión por mí? Compasión. Сострадание. You've been there yourself. Tú has estado allí también. I took a faltering step. Di un paso titubeante. Titubeante. Колеблющийся. Then I remembered how IHAD cried out to him, how IHAD begged him not to spurn him. Entonces recordé cómo le había gritado, cómo le había suplicado que no me despreciara. Suplicado. Умолять. Recordé. Вспомнить. I remembered my own miserable loneliness. Recordé mi propia miserable soledad. Miserable. Жалкий. I took another step away from him. Di otro paso alejándome de él. Coward, he shrieked after him. Cobarde, gritó él tras de mí. Cobarde. Трус. Talk to him. Háblame. Háblame. Говорить. I dare you. Te desafío. Desafío. Вызов. Talk to him, coward. Háblame, cobarde. It was too much. Era demasiado. I was touched. Me conmovió. Conmovió. Трогать. Sudden tears stung my eyes, and I turned to him, stretched out a hand to HIS. Lágrimas repentinas me picaron los ojos, y me volví hacia él, extendiendo una mano hacia la suya. Lágrimas, кесисита, Элисе? Кесита лальвекенас, кесита внезапный. Volve, вернуться. I caught HIS thin wrist. Atrapé su muñeca delgada. Atrapé, поймать. Мумбека, кукла.
The contact seemed to electrify him. El contacto pareció electrizarlo. A moment later, I held him in my arms. Un momento después, lo sostenía en mis brazos, Trying to draw some of the misery from his from to mine. tratando de absorber parte de la miseria de su cuerpo al mío. Miseria, nishitafo. Cuerpo, telo. The security robots closed in, surrounding us. Los robots de seguridad se acercaron, rodeándonos. He was hurled to one side, I was taken into custody. Él fue arrojado a un lado, yo fui detenido. Arrojado, бросать. Detenido, остановить. They will try again, not for the crime of coldnesses, this time, but for a crime of warrant. Me juzgarán de nuevo, no por el crimen de la frialdad, esta vez, sino por un crimen de calidez. Calidez, теплота. Juzgarán, судить. Si no, no. Nuevo, no. Новый нет. Perhaps they will find extenuating circumstances and release them, perhaps not. Quizás encontrarán circunstancias atenuantes y me liberarán, quizás no. Circunstancias, обстоятельства. I do not care. No me importa. Importa. Иметь значение. I have taken them, this time I will wear my invisibility like a shield of glory. Si me condenan, esta vez llevaré mi invisibilidad como un escudo de gloria. Escudo, щит. Gloria, слава.